8, 16. Sepuluh berarti. Bilang anjing sekali. Udah tahu dia kayak gitu, pasti aku ambil. Makanya kami nggak kami ambil lagi dia. Kenapa aku ambil Pak Basuki? Kan sengsara sendiri. Kau terindah Ini gimana? Pak Basuki siapa, Pak? Wah, Apa? Pak Basuki.
Berarti dan bisa lah kita 5 orang satu tempat. Udah nggak ngerti kan ya Bu? Kayaknya mungkin juga sih kayaknya kan. Kenapa? Kalau emang nggak mungkin, kenapa cuma segitu dibukanya fasilitas kita? Aku nggak tahu jalan dari satu. Jalan alatnya, Kita jumpa ini yang jalan alat ini. jalan alat. Betul saja. Itu jalan itu apa nggak? Semua pencitraan kepentingan yang di tempat ini sama pencitraan itu kan harus ada yang benar kerjanya berapa pencitraan masnya pakai mas apa kalau di contoh mas di lembagaan udah masuk aku dari berkau di BUBUT kalau tak mikir aku dulu BUBUT kan bergaris biar diruncing kan iya kalau kiri nampak kan manusia ada dari sana kemari itu bukan ada apa